Mae ymchwil diweddar yn profi bod yna gysylltiad pendant rhwng bod yn yr awyr agored ac iechyd da yn gyffredinol. Felly dwi wedi dod am dro i goedwig ar Ynys Môn i glywed mwy am y prosiect Coed Actif Cymru. John, be'n union ydy'r prosiect yma? Wel, Coed Lleol ydy hwn, a mae yna 15 o brosiectau drwy Gymru. Fi wedi cydlynydd Coed Lleol yn Ynys Môn, a bob ddi Gwynar fydda ni'n defnyddio goedwigodd yn Ynys Môn. A hidiw yma, da ni'n llwyn on, a da ni yn cadw'n heini am yr awr gyntaf. Mae'n ei gymaint o anghenion arbennig, ond da ni gyd yn tîm hapus, a da ni'n meddwl bod o'n bwysig i cadw'n heini yn yr awyr iach. Dydy pawb yn licio mynd i'r gamfa, a wedyn, fel ti'n gweld, mae Karen yn cael y gorau allan ohonyn nhw, a maen nhw'n dod nôl a mae'n sport a hwyl. Karen sy'n gyfrifol am y sesiwn ymarfer corff. We do general movements, bodyweight movements. As you can see here, we've got some sort of homemade kettlebells. We use the logs and we try and use as much of the local environment as we can to sort of inspire them and to see what they can do, you know, outdoors. Sut maen nhw'n elwa ta o fod allan yn yr awyr agored? Wel, dwi'n meddwl bod ei bawb, rili, pen wyt ti'n cael allan i'r goedwigodd yma, mae'r stress levels yn di lawr, mae'r blood pressure yn di'n iawn, mae'r socialising, cael nabod pobl eraill, a maen nhw'n teimlo eu hunan a just enjoyo. Ac mae Carl sy'n 25 o geirwen yn dod yma bob wythnos. Ond y deryn bach yn deitha fi bod ti'n dipyn o fan o Ffit Cymru. Be ti'n mwynhau am y gyfres ta? Exercise efo Ray. Her y hysbysebion, ti'n neud rheini? Bob tro. Ond ti'n licio bod allan yn yr awyr agored? Roedd bach o awyr iach. Ie. Di bawb sy'n gwylio rwan adran fe, be di'r neges iddyn nhw? Pam dylen nhw fanteisio ar y llefydd hyfryd sydd gennym ni yng Nghymru? Awyr iach, cadw heini, a nid lot o ymarfer corff. A be dwi'n dweud bob wythnos cael yn y studio? Cadwch yn... Ffit Cymru. Cadwch yn Ffit Cymru. Da iawn, Carl. Ffit Cymru!